8,7.
Gunnar,
Á vörn nr. 3, einlægur karla úrvalsdeild, Róbert Henn, TBR og Einar Sverrisson, TBR. Og teljari Sandra á vörn nr. 3. Á vörn nr. 5, einlægur karla fiskardeild, Kristján Mikael Aðalsteinsson, TBR og Stefán Steinar Guðlaugsson, GH. Og teljari Sóley á vörn nr. 5. Og vörn nr. 6, einlægur karla önnudeild, Þórarinn Heiðar Harðarsson, Afturelding og Jón Víðir Heiðarsson, BH. Og teljari Anita á vörn nr. 6.
og Birgir Davíð Rökkvason BH og teljari Davíð.
völlum 2, einarleikur karla, öndel, Arnar Hannarsson, IA, Pétur Hemmingsen, TBR. Og telja þetta er lögin á völlum 2.
teljarar Breki. Ég veit, annað þegar akkur bara stífur, þá er ég ekki einn. Íslenska mottoið og það ég lett samt svo ég að bakka í umferðinu til og heim úr vinnunni sko til að taka á aðeins fræðingu já, ég en samt líka það bara samt að það verður heim í vinnunni já, það vinnunni að það væri Á völlum 5, einliðaleikur karla, úrvalsleik, Davíð Hálfarsson, TBR og Steinbergur Svavarsson, BH og teljarar Breki á völlum 5.
Á vörn númer 2, úrvalsdeild einlægleikur karla, Jónas Baldursson TPR og Eysteinn Magnússon TPR. Og teljari er Sóli á vörn númer 2. Anita, þú ert að koma að telja vörn númer 2.
Á vörn nr. 1, einlægur karla önnur deild, Viktor Ström, TBR og Þórður Kristjánsson, IA og teljari Ása á vörn nr. 1.
og teljari er Sólin. Á vörn nr. 6 Guðmundur Adam Gíja GH og Kristján Huldar Aðarsteinsson TBR og teljari er Davíð Logi Heiðarsson. Á vörn nr. 7 Innræðleikur karla önnudeild Þórarinn Heiðar Harðarsson Aftureldingu og Adam Helgi Ómarsson BH og teljari er Andri Viðar.
teljari er Anita á völl nr. 1.
Emilsson, TBR og Jónas Baldursson, TBR og Kælegar Davíð Bogi á völlum 6.
Inn á vörn nr. 4, Einar Óli Guðbjörnsson TDR, Brynjar Már Ellertsson TDR á völlum nr. 4. Næstu leikir sem að setja verið inn á flestir eiga verið klukkan 1.
Að lesa upp leiki sem hefjast klukkan 1. Það á velli nr. 7, Guðmundur Adam Gía BH og Stefán Steinar Guðlaugsson BH og teljari Sóley.
Jacqueline Greb, TBR á velli nr. 2 og teljari er Andri.
Fyrsta deild einlægni fyrir karla, Kristján Óskar Sveinbjörnsson BH og Máni Berg Erlendsson IA og teljari Anita. Lilja Berglind Harðardóttir BH og Iðunn Jakobsdóttir TBR
á velli nr. 4 og teljari er Sóley.
Næstu leikir sem við ætlum að lesa hérna á, sem verður lesnir upp fljótlega, leikir sem hefur skráð klukkan 13:30.
nr. 1, önnur deild, einlæðleikur karla, Viktor Ström, TBR, Funi Hrafn Elíasson, TBR, á velli nr. 1 og teljari Breki. Og á velli nr. 6, önnur deild, einlæðleikur karla, Adam Eli Ómarsson, BH, og Snorri Kristjánsson, IA, á velli nr. 6 og teljari Andri. Úlfarsdeild einlæðleikur karla, Daniel Jóhannesson, TBR og Eysteinn Högnason, TBR á velli nr. 5 og teljari Ása.
Baldursson TB á velli nr. 3 og teljari er Sóley.
BH og Róbert Ingi Huldarsson BH á velli nr. 2 og teljari Ása og á velli nr. 4 úrvalsdeild Englaleikur karla Davíð Örn Harðarsson TBR og Eiður Ísak Broddarsson TBR á velli nr. 4 og teljari Anita.
fyrsta deild Englaleikur karla, Brynjar Már Erlendsson TBL og Kristján Viktor Aðalsteinsson TBL á velli nr. 1. Önnur deild Englaleikur kvenna, Hrafnhildur Magnúsdóttir TBL og Lilja Berglind Harðardóttir BH á völl nr. 5 og Telja Sandra.
6, fyrsta deild einlæðilegur karla, Guðmundur Adam Gía BH og Máni Berg Ellertsson IA á velli númer 6 og teljari Davíð Logi.
ætlum að lesa leikinn sem að hefjast 14:30. Það þurfum við bara fljótlega.
Þórarinn Heiðar Harðarsson, UMA og Þurri Hrafn Elíasson, TBR á velli nr. 7 og teljari er María.
umdeild einliðaleikur karla, Snorri Kristleifsson, IA, Pétur Henningsen, TBL á velli nr. 1 og teljari Ása.
Eftir 5 mínútur þá ætlum við að lesa upp leiki sem er að hefjast klukkan 3 í fyrstu deild og aðra deild. Fyrsta deild einliðaleikur kvenna, Úlfheiður Erna Ásgeirsdóttir GH og Jacqueline Gretz TBR á velli nr. 5 og teljari er Sandra. Og á völl nr. 4, önnur deild einliðaleikur kvenna, Hrafnhildur Magnúsdóttir TBR og Iðunn Jakobsdóttir TBR á velli nr. 4 og teljari er Andri.
Og á völl nr. 3, fyrsta deild einlægleikur karla, Kristján Hulda Aðalsteinsson, TBR, Kristján Óskar Sveinbjörnsson, BH, á völl nr. 3 og teljari Breki.
Nokkuð annars spil. Já, ég ætla að reyna að já, já, við sjáumst í vikunni okkur. Ok, bye. Takk fyrir helgina. Búið. Annar leikur var rosa. Hvað segirðu? Ekki bara. Ok, góð. Ása.
Haukur, Þórarinn Heiðar Harðarsson, Aftureldingu og Pétur Hemmingsen, TBR. Á vörðum 7. Davíð Tegur.
velli nr. 6, einlægur karla úrvalsdeild, Daniel Jóhannsson, TBR og Róbert Ingi Huldason, BH á velli nr. 6. Sigurvegari fyrstu deild kvenna í einlægri er Úlfur Embla Ásgeirsdóttir, BH. Og í öðru sæti er Rakel Rut Kristjánsdóttir, BH.
TBR. Og í fyrsta sæti Lilja Björn Harðardóttir, BH.
gert.
Fyrstu deild einanleikur karla með vettist 2, Einar Óli Guðbjörnsson, TBR og Kristinn Óskar Sveinbjörnsson BH og trænari Davíð Logi. Og á vörð 3 úrslit í úrvalsdeild einanleik karla Daniel Jóhannsson, TBR og Róbert Þór Hærn, TBR og trænari Sóli. Og það er bannað fyrir átt. Svo sem að vinnur fyrstu, hann vinnur. Það er að komast heim. Næsta leikurinn er að byrja að komast heim. Ég veit alltaf að fyrir 8 maður. Joe
beint í venjuleghandingu. Í fyrstu deild. Og þar í öðru sæti Kristján Óskar Sveinbjörnsson BH og í fyrsta sæti Einar Óli Guðbjörnsson BH.